O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. 2 le Peteru o lona mataupu e 3. O le toe afio mai o le Alii. Le au pele, ou te tusi atu ia te outou lenei tusi e lua. O ia tusi, ou te faamafanafana atu ai i o outou loto faamaoni, i lou faamanatu atu, ina ia outou manatu ai i upu na muaʻi fai mai e le au perofeta paia, ma le poloaiga a matou o aposetolo a le Alii o le Faaola lea. Ua muamua ona iloa o lenei mea, e omai i ona aso e gata ai, o e tauemu, latou te savavali e tusa ma o latou lava tuuinanau. E faapea mai foi i latou, O i fea o i ai le upu na folafolaina ai lona afio mai? Auā talu ona momoe o le augātama, ua tutumau pea o mea uma talu ona faatoa faia. Auā latou te mananao ia lilo lenei mea iā te i latou. Sa i ai le lagi talu anamua, o le lalolagi foi nai le moana lea. Ua faatumauina foi i le moana ona o le afioga a le Atua. O lea mea foi sa faaumatia ai le lalolagi tuai ina ua lofia i le vai. A o le lagi nei ma le lalolagi ua tuu ona o lea lava afioga, ia taofia mo le afi i le aso e faamasino ai ma fano ai tagata faalemataʻu. Ae aua ne i lilo iā te outou le au pele, lenei mea e tasi. E tusa i luma o le Alii i le aso e tasi ma tausaga e afe. O le afe foi o tausaga e tusa ma le aso e tasi. E le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. Faapei o le manatu o isi tagata i le faatuai. Ae peitai, ua onosai mai lava o ia iā i tatou, ona ua le finagalo ia fano se tasi, a ia oo uma lava i le salamo. Ae sau le aso o le Alii pei o se gaoi i le po, e mavaeeseina ai le lagi ma le gogolo tele, tea eseese ai foi o mea na fai ai ina ua mu. O le lalolagi foi ma galuega o i ai, e susunuina lava. O lenei, o le a tea eseese nei mea uma. Pe faapefea la outou amio e tatau ai i le amio lelei ma le amio atua? O loo faatalitali ma naunau atu ia aulia mai le aso o le Atua. E tea eseese ai le lagi ina ua mu, e liu suāvai foi o mea na fai ai ina ua mu. Ae faatalitali i tatou i le lagi fou ma le lalolagi fou, pei o lana na folafola mai e mau ai le amiotonu. O lenei, le au pele, ua outou faatalitali i ia mea. O lea ia outou finafinau ai lava, ina ia maua outou e ia ma le manuia. Ua le pōnā ma le lē mataʻuleagaina. Ia outou manatu, o le onosai o lo tatou Alii, o le olataga lea. Faapei ona tusi atu iā te outou, e Paulo lo tatou uso pele, e tusa ma le poto ua foaina atu iā te ia. Faapei o ana tusi uma lava, o lo o talatalaina ai nei mea. O i ai isi upu faamatalagatā ua faauigaeseina e tagata e le i aoaoina, ma ua le faatumauina. Faapei o isi tusi foi e oo ai lo latou lava malaia. O lenei, le au pele, ia outou faaeteete iā te outou, auā ua muaʻi iloa e outou, ne i taitaiʻeseina outou i le sesē o e faaletaupulea, tou te paʻuʻu ai i le mea sa outou tumau ai. A ia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto iā lo tatou Alii, o lo tatou Faaola lea o Iesu Keriso. Ia iā te ia le viiga i ona pō nei, ma ia oo i le faavavau lava. Amene. Ia faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Amene.